Hello viewers, apni khan ke sob ke welcome kuri ase moi la channel te. Dimapur te audition hobole ase Nagaland te. To itu kun audition organize kuri ase koile Studios Entertainment khan ase, tahan talent search kuri ase. Aru tahan tu Assamese based ekta entertainment channel ase. Tahan la channel bi apni khan YouTube te jaina sabi, tahan movies khan banai, short film khan banai thake. To tahan ekta Dimapur te audition lobole ase. Acting lover khan, film lover khan, etu khan ahina audition dibo paribo. Moi la family members khan ke, Naga viewers khan ke bi request kuri ase, apni khan ahina interview lobi. Aru kunba social media influencer khan ahina act kuribo mon thakile performance dibi, film khan te, TV web series khan te bi apni khan audition dibo paribo. Etu venue tu kote ase koile apni khan sabi screen te, Hotel Saramati. Time tu hoile 12:30 PM to 6:30 PM ase. Aro date 14 June 2025, Saturday. Saturday te apni khan etu jaina tate apni khan audition dibi bhal pora. Aro Isor la naam loi kena audition dibi, apni khan pakka select hobo. Bishi bhag theater artist khan group khan bi dibo paribo. Aro ami khan la kunba YouTuber khan ahi kena tahan ke interview lobo paribo, tahan ke hudibole bi paribo apni khan ahi kena question khan na. To apni khan bi jabi, moi bi jabole ase tate. Aro further detail karne apni khan contact kuribi niche te. Phone number tu eneka ase, 9864559820. Aro ekta phone number aro ekta ase, 9365191050. To eneka ase. Apni khan acting lover khan aro apni khan drama kuri thaka la, theater artist khan na, ek churches te apni khan drama kuri thake, bishi Naga manu khan to churches khan te drama kore. Apni khan etu all language te ase de, aro etu all age ase, matlab every age khan dibo paribo, all age group khan welcome ase. 18 years hobi, 7 year, 8 years hobi, child artist khan hoile bi, senior artist khan hoile bi, apni khan etu tate ahi kena dibo paribo. Bishi bhal update ase. Ajikali ami khan Nagaland te eneka opportunities aha tu, poile teneka opportunities thaka nai, movie industry bi eman develop thaka nai. Ajikali slowly, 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 gradually etu mohan development ahi ase. To etu karne apni khan audition dibi ahi na, aro audition dia time te moi ke bi log kuribo paribo, tate moi bi thakibo, apni khan ekelog te mili kena audition dibo, aro ekelog te mili kena mohan kotha khan bi kuribo na, discuss kuribo, script khan keneka ase etu khan sai sabo. To moi bi etu ekta script te moi practice kuri ase. Moi to hoile Hindi nohoile bi Nagamese na language bi dibo paribo, English bi dibo paribo. Moi tahan ke huda tu hoile, mohan tu alag alag ki ki language te bi dibo paribo ena tahan koise moi ke. Through WhatsApp te moi tahan ke kotha kurise. To tahan alag alag age group te bi dibo paribo koina koise. To etu mohan jaina practice dibo lage audition to. To family members, etu video te moi etu kobo mon ase. Thank you so much for watching.